Un, deux, trois. Moi, c'est déjà lancé. Bismillah. Salam alaikum. Nous tenons à informer que les opérations de recherche et sauvetage suite à l'accident du vol exploité par la compagnie AB Aviation se poursuivent. Ces opérations et l'ensemble de la gestion de cette crise sont dirigées par une cellule de crise installée ici à Mohéli, composée notamment du gouverneur de l'île de Mohéli, du ministre premier, du ministre de l'Intérieur et du ministre des Transports aériens et maritimes. Cette cellule de crise est secondée sur le terrain par le poste de commandement des opérations dirigé par la garde-côte qui coordonne avec la sécurité civile les opérations de recherche. En ce qui concerne les opérations de recherche, trois méthodes spécifiques sont actuellement utilisées. Une recherche de surface en mer, une recherche par des plongeurs professionnels et une recherche de survol aérien. Pour le côté maritime, ces opérations sont réalisées par les agents de la garde-côte, du COSEP, du parc marin et par des plongeurs professionnels réunionnais pour le compte de Comores Plongée. Les survols aériens sont effectués sur plusieurs rotations en collaboration avec Fly Zanzibar, partenaire de la compagnie AB Aviation. Tous ces services sont assistés par le Croissant Rouge et la Gendarmerie nationale. Pour orienter les recherches de ces deux derniers jours, une zone à ratisser a été identifiée à partir du dernier point de report de l'aéronef. Une grande partie de cette zone de recherche a été ratissée, mais les recherches sont restées à ce jour infructueuses. Nous n'avons trouvé aucune trace de l'appareil ni de ses occupants. Les recherches vont reprendre dès demain pour compléter les 80% des zones déjà ratissées. Shingazidja. Shikomori. Shingazidja. Assalamu alaikum. Ngaridjulizao ukaya ze opération za ze tabhiti zaangajewa rangu juzi za utsaha rihui wandru ikao ndo wakaya harumwa ye avion yakaurumilwa ne compagnie AB Aviation zidungia ngazendeleao. Hama ndeheli ye sirikali yadjiangaje. Ze opération izo ne umoja wahe gestion yahe crise inu nge endesiwao na cellule ikao shahantsiwa harumwa she isiwa sha Mwali shinu sha kisirikali, ikao shibalia muhafidh wahe she isiwa sha Mwali, waziri wa handa wahe sirikali, waziri wahe ze habari za ndani, ne waziri wahe misafara ya hawani na barini. She ikao shinu shahantsiwa shidungiwa harumwa upande wahe zitrendwa zifanyishihao ne garde-côte, harumwa coordination pvwadzima ne sécurité civile, wao ndo wendesao ze tabhiti zifanyiwao ho barini. Harumwa ze tabhiti ikao ngazifanyishihao, ngapvo namna ndraru ikao ngazifanyishihao. Ngapvo zifanyishihao ho dju mwe bahari, ngapvo zifanyishihao ho mwoni mwe bahari, ngapvo zifanyishihao ho hawani ha avion ikao ngepviriliao harumwa bahari ha utsaha wahundre alama yaho pvahanu ikao nde avion yadangushiya. Upande waho barini, eze tabhiti ikao ngazifanyiwao ne maagent wahe garde-côte nda inu mbawa yahe le jeshi lahatru la barini, ne COSEP, pvwadzima no warumishi wahe parc marin ya Mwali, nana wandru wataalamu wa usiha omwoni mwahe bahari ikao walawa harumwa she isiwa sha La Réunion, harumwa mfanyo hazi ha upvwadzima ne le shirika lahatru lambwao Comores Plongée. Upande waho hawani, avion ikao ibaliwa ni Fly Zanzibar, ikao nde ngunganyiho ne compagnie, le shirika la AB Aviation. Wandru wao pia ngwafanyao hazi ho hawani upande waheze tabhiti zifanyao ho hawani ho dju mwe bahari, ngwadungwao ne wandru wahe Croissant Rouge na ne embawa yahe gendarmerie ya twaifa yahatru. Upande wahe etabuhiti namna zendeleao, waonesiwa ani mva wahe bahari, ikao ngarituhumu ka pvo ndapvo ye avion yahatru ya hawa. Donc, ulawana ne ze tabuhiti zafanyiwa rangu ndo usiku wa juzi mpaka leo, harumwa périmètre ikao ndo yahantsiwa ukaya ikao bidi ke haya alama ya mwiso yaoneha harumwa avion inu, ionesa ukaya iwu harumwa e zone iyo, pvwashindi pvwapviriliwa mpaka leo, mafunvu 80 harumwa 100 ndo yafanyiwa tabuhithi, sha ha usikitifu, mpaka ndapvaha kapvadjashindo oneha, ni nda inu avion, ni ndo wandru ikao wakaya harumwa avion iyo, ikao ngwatsahwao mpaka ndapvaha. Wassalamu alaikum. Bwana waziri, yeze recherche zizi au raka zidjazi ngazidjoendelea toujours baanda zinu mwafanya leo? Ze recherche kazidjaziya mpaka ndapvaha, hama ndeheli razionesa, sirikali ya Komori warenge dhwamana yahayo, na haina moyen ikao ngwa disposeo, ne ze mbawa mbali na mbali zahe sirikali, ikao tsi zidhukuru pvanu, zimobilizewa, ze recherche kazidjaziya, ze tabuhithi kazidjaziya, no raha kazina uziya, tsi mpaka rishinde rihundre eze ndrongoo ikao ndo raziroshea, ndo usekure wandru ikao wakana avion, na uparisa e avion inu ikao ngarituhumu kaidanguha, ha zila alama ikao ndo razihundra, zahe ze mbili zahe avion ikao ziparihana ho baharini. En français, il y a eu une zone d'impact hier matin qui était donnée par la tour de contrôle. Il y a eu une autre qui a été donnée par la même tour de contrôle, mais le soir. Et aujourd'hui, l'avion de repérage Fly Zanzibar a donné une autre zone d'impact. Est-ce que vous pensez que l'avion a fait un crash à 2,5 kilomètres de l'aéroport ? Jusqu'à maintenant, on a un périmètre sur lequel nous avons concentré les recherches. Ce périmètre a été défini par le dernier contact qui a été établi et par un croisement des débris qui ont été trouvés, qui nous ont permis ou qui ont permis aux spécialistes qui se sont penchés sur la question de déterminer un périmètre bien défini sur lequel se concentrent les recherches jusqu'à maintenant. Bwana waziri, mimi na suala. Ma suala ninga wandru ikao ndo wakautunda omhontsi wa no mdjuso wahe zindrege zinu. Mbwa enquête harumwa, mfanya tabuhithi harumwa masuala na mbwa enquête mwishiliye wanu. Awara hanga mdjalisa za. Hama de kawaida, eka pvwadjiri ndrongoo hama nda zinu, harumwa ze lera za handani, ze ntsiwa za handani, hama de hidi razifanya pvanu, e ndrongoo ya handani handani, raha redjatsaha ridjuwe e namna ze ndrongoo zadjiri, ndo uhuyi wanadamu ikao waka harumwa e avion iyo. Iyo ndo mahala ikao ze efforts zahe sirikali ne mapartenaires no wandru pia rawavumbua pvanu, ikao ngwafanyo hazi inu, iyo nde objectif ya handani, ndo porter secours harumwa wandru ukao wakaopashia harumwa avion inu. Bo ngwahipvendze, baanda apvo yo udja le suala la ukaya wandru wadjuwe ezinu zidjiri namnadje, ha utsaha rihuyi wandru wasaya ze ndrongoo zitsidjodjiri, yo lazima e tabuhithi yo ifanyishihe, na pvo hantsiwa indru shambwao commission d'enquête, ili wandru wadjuwe e namna ze ndrongoo zinu zadjiri, ne sababu zadjirisa le she itrendwa hama nda shinu. Est-ce que vous envisagez de déployer d'autres moyens que ceux que vous disposez maintenant pour essayer de trouver l'épave ? Effectivement, jusqu'à ce moment, tous les moyens disponibles au niveau des Comores, au niveau des autorités, au niveau de tous les services de l'État qui peuvent être mobilisés, ont été mobilisés. Nous nous sommes fixé un objectif. Si jamais, avec regret, nous n'arrivons pas à trouver et l'épave et les disparus que nous recherchons, bien entendu, on envisage de pousser encore plus les recherches. C'est pour ça qu'on a mobilisé nos partenaires pour avoir une assistance qui est déjà acceptée et qui va approfondir encore plus peut-être la zone de recherche ou la profondeur de recherche jusqu'à ce qu'on puisse trouver et l'épave et les personnes disparues lors de cet accident. Il vient d'où, le partenaire ? Il vient de notre partenaire, la France. Le BEA français. Bwana waziri. Ils vont intervenir en termes de moyens et d'expertise. Hata wandru wadjoka udjo djabu enquête, au zengo zendelea, wandru ngwadjuso masuala, ukana pvanu wandru 14 wakapashia pvanu. Sha ngapvo wasa wendji wapashia wa avion hena usiku. Masuala wandru wadjuzisa nda za bari, randzi juzi hata leo yinu, avion yinu yadanguha wandru watsushinda wa ilocaliser pvahanu ile avion yinu, masuala zo kweli ye shombo shaka uladhimu, shi localiser harumwa ye avion yinu kedjaka, wende waziri wa misafara, namnadje avion hama ndiyo yakaubuliwa isurvole harumwa entsi yahatru, ne kedjaka na ze équipements nécessaires za ladhimu. Ye avion ikao ihundrwa ne le kafa linu, yo hama ndeli mdjuwao nyontsi, iyo avion ikao ngena yaifanya shirika la kimarekani, ngiyo na entsi ndo ikao ndo yanguha, ya harumwa entsi ya Tanzania, idja ikaho pere, harumwa entsi yahatru, harumwa ntsi ntsashi pvanu. Entsi ya Tanzania iruhusu isafiri. Owenye avion wairuhusu isafiri. Apvo ikana ze jitihada za lazimu, ilibuliwa isafiri ifanye hazi yahayo. Eka itsoka waka ndrongoo za menye hau za puza, izo ngazidjo ufanyiwa, ngazidjo utolwa, au ngazidjo honesiwa ne commission d'enquête, ikao ndedjo ufanya hazi wakati ya lazimu. Monsieur le ministre, pourquoi, 4 jours après le drame, vous n'avez toujours pas nommé la commission d'enquête ? J'ai partiellement répondu à cette question puisque le premier objectif quand il y a l'accident, c'est de secourir cet avion. Donc c'est là-dessus que s'est concentré tous les efforts et tous les moyens qui sont disponibles. Le temps de la mise en place de la commission va venir dans les heures ou les jours à venir, qui vont prendre le relais, je l'ai déjà dit tout à l'heure. Et d'ailleurs, à cet effet, nous avons fait appel à un partenaire qui est la France. Le BEA, le Bureau d'études et analyses françaises, va venir nous appuyer pour réaliser cette enquête et pouvoir déterminer les raisons de ce crash. Ze famille, Merci beaucoup. Ze famille mdjo zambia djaba hayinu, Merci beaucoup. Hata mpaka ndapva hayinu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est ce qu'on avait à dire aujourd'hui. Marahaba mendji, apvo nge hama nedi. Mwaka udunga husoni mwa conférence de presse, apvo point de presse ya mwando wa usiku wa leo unu, yakafanyiwa ni waziri wahe misafara, yadhaminishiwa wadjau ni waziri ne directeur wahe COSEP, apvo nge hata mpaka ndapvanu, ndo ikazo kifu conférence de presse, marahaba mendji.